Nam mipite, tuni a hi video hi athah beh a ipi dinga hin kikoi ham tile, Tiger Gate na min kisumang thu le Kanggui muna KZC hon meeting abolnau thu ho achen achai a khin seinom jeh a hi athah beh a khin bol ahin, achuteng le kikah lah a hi Ukeng ne ho, FNCC ho bandh bol jong kihin koi ahi e, ijeh inem itile, hiche ho toh hin Tiger Road, German Road thu toh akimat jeh a hi kihin koi tha tha ahin. Hichea chu nam mipiten thuchen, thudih hetna diuva hi alhung kei a, ina ngaisoh kei diuvin tepna ikinei uvin ahi. Action hon hiche Oipu Tiger Gate Post a lim akoi hi gave utin, hiti hin akoi uvin, hitia hi gate hi kichepna anei uvin, vet le lou han aum lheh jengin, abana video neokhat jong gave kit u hite. Tiger Road ꯀꯤ foundation stone ꯉꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ Full Hill Naga Coordination Committee ꯅ ꯅꯥꯒꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ German Road ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ Tiger Road ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯕ ꯕꯟꯗ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ हाँ, वो उधर नीचे फेंक। दूर फेंक दो इसे नीचे। हाँ, हाँ, ठीक, ठीक। Hilai a video a action pan asei hi Tiger Road Foundation tunin akiladoh tai. Gasei ding chu Ukeng ne ho FNCC hon amaho gam a Kuki hon thingnoi ho min mangcha a Tiger le German Road tia min asah jeh uva phat tep louva bandh abol u ahi tin aseiyin ahi. Chule a gate foundation kiladohna thu ahin hilchetna neokhat ganei kit hite. Oipu Tiger Gate thu a WhatsApp channel ho le WhatsApp group admin ho thu hi ihet chen lou uva ahile group ho a mo post post jeng tahih uvin tin ihung kihetsah uve. Hiche song hi koima dang koi jong ahipon, nam lamkai ho koi ahin, nam lamkai ho mama in khonung ding gelna le aphajo ding gelna a agaladoh sah u ahi bouve ti hi ana hecheh din ikitem uve. Hiche jeh chun tuni a pat hiche gate chungchang thu ahi ahetchen lou hon na group uva ana mo post post talou diuvin ikihetsah kit uve. Chuban le hiche gate chungchang a hebe nom hon itih lai hijongle nache uva thuchen naga kidoh chen thei u ahi. Hijeh chun ahetchen lou hon vang na group ho uva ana mo post post da tauvin tin ikitem uvin ahi. Abana Tiger Gate thu a amin kiladoh thu gasei masa u hite. Hiche Oipu Tiger min kisumang jong khu tua athah beh a action ten lim ahin kap uva ahin post u le thuthah dan a hung viral kha ahin, thuthah a kibol thah hilou hel ahi. Hiche a amin kisumangna jong khu kum khat lang lhing ding ahitai ti chu ikihetsah u ahi. Anin Foothills Naga Coordinating Committee kiti ho, Naga Foothills Organization hon indefinite bandh abol u hi ni 14 lang ahi kit tan, hiche hi ichan apha u tam, tukah lah a Tiger Road, German Road lai hi atin u ahin, eiho Kanggui toh Churachandpur china hi aboi mong mong tan. Hiche a hi amaho hin government koma kiphinna ho hi ipi ti hen lang ti hijongle government in agavil dinga agel u ahin, a government la tu genna aseina sep pouvin, hiche chun tuchan gei a ichan gei dinmun apha u tam ti chu aban ban in gave u hitin, aban ban in gasei u hite. ꯉꯁꯤ FNCC, Foothills Naga Coordination Committee ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ, it comprise of all the Nagas tribe in the foothill of Manipur. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯕꯟ agitation ꯑꯁꯦ Rongmei Naga Council Manipur as part of the tribe, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ obligation ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯟꯁꯤ endorse ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯀꯩꯐꯨꯟꯗꯥꯏꯖꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ movement ꯑꯁꯦ restriction ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ agitation point ꯅꯗꯤ, number one, German Road construction ꯑꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤ militant ꯁꯤꯡꯅ initiate ꯇꯧꯕ construction ꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ point number one꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯃꯈꯣꯏꯅ mass poppy plantation ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ plantation ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ, ꯃꯈꯣꯏꯅ SoO camp, more than 1000 militants ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ accommodate ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ project ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ point ꯑꯍꯨꯝ꯫ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ, ꯃꯁꯤꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ non Manipuri speaking Myanmarese ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ settlement ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ point ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯀꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯁꯀꯟꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤꯁꯦ ꯗꯤꯁꯀꯟꯇꯤꯅ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯔꯣꯡꯃꯩ, ꯖꯦꯃꯩ, ꯂꯦꯡꯃꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯨꯠꯍꯤꯜ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯏꯟꯗꯣꯔꯁ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ On behalf of the Foothill on Naga Coordination Committee, I would like to speak up to the government of Manipur and the government of India that the protest has been going on, but no response has been given by the government of India and the government of Manipur. The protest against the German and Tiger Road in our Naga ancestral land. We totally against that. And then the illegal Kuki militant came in our area, poppy plantation in our Naga ancestral land. We, the people living in the foothill area, the Nagas, we are totally against all the naming, the illegal camp, and then poppy plantation in our naming of German and Tiger Road in our Naga ancestral land should be removed completely. The Foothill on Naga Coordination Committee strongly condemn the three point, and then we urge, we will continue the protest, we will continue this bandh, and then any untoward incidents happen during this protest, during this bandh, the government of Manipur and then the government of India should take the responsibilities. Thupi ja dan toh ba le, sum jong hi lakh lakh ala uva, lakh lakh ane uva, Meitei ho khel a part ala u ahi bouvin ati uvin ahi. Kuki ho Myanmar a kon ahi kiti thucheng jong hi Meitei ho acheng ahi bouvin ahi. Poppy ka gam uva abol uve atiu jong, amahon abol lou mong mong u dan dan a, athusei u hi amai bei tabang ahi bouve. Jong monkey in ama tokhon kimu lou a, mi tokhon asei atiu tabang khe ahi bouve, hiche ho loi hi. Phai a action te amaho support dinga kisel le le ho jong, amaho koma agache uvin, sum lakh 7 ape uvin, hiti hin tilkhouna aganei kit uvin, hichea hi tukah lah a mi ijat bandh abol sung uva hi genthei hahsat hel ahilou ahi, nikhat na hi 2000, 3000 amu uva, hitia hi kithopina amu jeh a hi, hitia hi um jing uva ahi. A video hi ahin kikoi doh in, hiche hi ana vekhom soh kei kit u hite. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯝꯈꯩ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ, ꯇꯃꯦꯡꯂꯣꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯕ, ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯝꯁꯦ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦꯕ, ꯀꯅꯥꯝꯇꯒꯤ ꯂꯝ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯇꯦꯛꯁ ꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯦꯕ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯃ꯭ꯌꯥꯟꯃꯥꯔꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯃꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯊꯛꯇ ꯑꯣꯀꯨꯄꯥꯏ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯃꯨꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯄꯣꯠꯇꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯦ, ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟ ꯍꯧꯕꯤꯔ ꯀꯩꯗꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯊꯥꯖꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯩ ꯀꯩ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ, ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ Hiche kikah lah thu a hi NSCN IM ho koma ana tao thu jong um ahi. NSCN IM hon jong atao nau jong hi ija sepeh lou ahin. Hiche ho hi agel u le jachat mama jeng u dan ahin. Hiche geiya chu tu kikah lah a NSCN IM hon amaho lhanga sum adonna ho, kai adonna ho jouse chu akah lah a hi pelou dinga ana kihou lha kit uvin, hitichun PR ahin bol uvin, ahin donbut kit uvin. Ijeh inem itile amaho hi Rongmei, Lengmei kiti ho jouse hi atamjo hin NSCN-IM ho hi akhut jop lou u, chuteng le apom lou u ahin. Ijeh inem iti ahile, amaho langa khu Manipur a ZUF kiti, Zeliangrong United Front ho hatna ahin. Hiche a hi, amaho gel a hi Tangkhul hatna ahi e tia khu NSCN-IM jong khu agel u ahi e. Hijeh a hi amaho sunga hi akitomo nau hi mi hetna aum lou bou ahin, akitomo u ahin. Hiti ho thu ho jeh a seh seh a jong hi Zeliangrong ho kichuhna apeh uva, insung a mi khat khat alon uva, hitia hi training abol uva, kichuhna anei jou teng ule, training ho anei jou teng ule hin, hitia hi eiho lang, eimite ho lang gal sat ding hilouva, eisante ho sat ding hilouva, ama le amaho kisatna dinga hi, hitia hi kichuh jeng u, training abol jeng uva, tia hi IM ho jong agin lheh vang uva hi, IM ho hi asat jing uva, akikaptopi jing u ahi. Eisante ten aphat sea athusot jing u, adeh deh a, Dehtolpu iti pau, Chief Minister luipa Biren min tua hi, lhah beh a hiche gam ho thu ahin, Sang Kesar kiti pa, phai sunga news channel jousen akou lele jing pau. Chomkhat FIR ibol khom ule ahung thip min tua hi, lhah beh a hiche gam ho thu ahin, ahung kipan kit in, eiho thu ahin sei lele kit in, aman eiho thu seina ho video jong neokhat ga veu tin. Chuteng le amaho eisan mama, Totom Sana kiti, Meitei MP na tet pa in, ama toh Chief Minister lui Biren Singh adonbutna jong video ga ngailha ute. ꯅꯥꯒꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯀꯨꯀꯤꯅ occupy ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ, after warꯗ ꯃꯣꯔꯦꯁꯦ occupy ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯃꯩꯇꯩ, ꯅꯥꯒꯥ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯇꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯅ ꯃꯥꯡꯉꯦꯕ, ꯀꯨꯀꯤꯅ benefit ꯐꯪꯉꯦꯕ꯫ Same thing, ꯉꯁꯤ ꯁꯪꯉꯝ ꯑꯃ ꯂꯝ ꯄꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ꯫ Plus minusꯇꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯅ plus ꯆꯠꯂꯦ, ꯅꯈꯣꯏꯅ minus ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯅꯥꯒꯥꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯀꯨꯀꯤꯅ plus pointꯅꯤ, ꯅꯥꯒꯥꯅ minus pointꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ platformꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯒꯦ, ꯄ꯭ꯔꯦꯝ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯥꯏ ꯀꯔꯥꯏꯗꯩꯅꯣ social activist, communal activistꯀ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯦ꯫ Communal activist, communal riot ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ communal activist ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ social activistꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ indigenous peopleꯒꯤ president ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ꯫ Title ꯊꯣꯜꯂ ꯊꯣꯜꯂꯒ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ indigenous people ꯑꯗꯨꯒꯤ presidentꯅꯦꯒ, ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ, foreigner, ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ refugee, ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯜꯂꯤꯕ titleꯅꯣ? Refugee ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? Refugee, ꯑꯃꯅ refugeeꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯃꯅ foreignerꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯃꯅ indigenous peopleꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ titleꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ, ꯆꯍꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯣꯇꯣꯝ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯍꯤ 50ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ major community ꯃꯔꯤ, ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ, ꯀꯨꯀꯤ, ꯅꯥꯒꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ major community ꯃꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯖꯥꯇꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ 36-7 ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯆꯥꯟꯅ ꯆꯤꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯤꯗꯨꯇꯕꯨ ꯀꯔꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯥꯁꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯒ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯆꯍꯤ 5 ꯆꯨꯞꯅ chief minister ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ, ꯆꯍꯤ 5 ꯆꯨꯞꯅ chief minister term ꯑꯃ ꯆꯍꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ chief minister ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ NRC, ꯀꯅꯥꯒꯤ FMR, ꯀꯅꯥꯒꯤ refugee, ꯀꯅꯥꯒꯤ foreigner, ꯀꯅꯥꯒꯤ indigenous people, ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ identify ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗ drug ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ, drug ꯂꯣꯜꯂꯒ, ꯆꯍꯤ 5 ꯆꯨꯞꯅ chief minister ꯑꯣꯏꯔꯒ, ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒ drug ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ, poppy plantation ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯕꯤ ꯖꯥꯕꯤ ꯇꯧꯔꯒ, ꯍꯨꯔꯥꯜ ꯂꯨꯅꯥ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯍꯥꯕꯤ ꯖꯥꯕꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯃꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒ, ꯕꯤꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒ ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯠꯅꯔꯒ, ꯎꯪꯈꯠꯅꯔꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯁꯪꯒꯥꯒꯗꯕ sport stadium ꯐꯨꯒꯥꯏꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯕꯤꯔꯦꯟꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯒꯥ ꯐꯨꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ, ꯃꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯥꯒꯥ ꯐꯨꯔꯨꯞꯇ ꯆꯠꯂ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ, ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ, ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ, ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯅ, ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯍꯤ 5 ꯆꯨꯞꯅ chief minister ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯠ festivalꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯂꯥ, ꯎꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯗ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕꯣꯌꯣꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯤꯂꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ, ꯀꯨꯀꯤꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯅꯦ, ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯋꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ, ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯩꯕ ꯁꯥꯏ, ꯆꯩꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ, ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯈꯔꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯁꯥꯁꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯒꯤ ADCꯒꯤ ꯆꯤꯌꯥꯔꯃꯦꯟ ꯂꯨꯀꯣꯆꯩ ꯌꯧꯕꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯨꯄꯥ ꯀ꯭ꯔꯣꯔ 27 ꯂꯣꯝꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯂꯤꯁꯀꯤ ꯔꯥꯏꯠ ꯍꯦꯟ ꯂꯨꯀꯣꯆꯩ ꯌꯧ ꯐꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯆꯦꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯌꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯝ ꯄꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏ ꯀꯃꯥꯟꯁꯤꯡ ꯎꯅꯔꯝꯃꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯕꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯍꯧꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣꯛ ꯕꯦꯔꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯒ, ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯒ, MLA ꯈꯔꯕꯨ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯐꯝ ꯄꯤꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯡꯈꯠꯅꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜ, ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯔꯤꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯐꯣꯔꯦꯟꯅꯔ, ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯃꯤꯊꯣꯛ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥ? Chuteng le Manipur International Youth Centre kiti ho loi in, hiche lampi khana chungchon uva condemn ahin bol uvin, chuteng le support abol nau, FNCC te support abol nau jong PR ahin bol uvin ahi. Tun, tuchung indefinite bandh kibolna a organization ijat ham khat in bandh bolna hi asot tan, kigenthei tan, hiche a hi FNCC ten bandh abol hi ladoh uvin tia taona nei organization ijat ham khat aumin, hiche ho chu aban ban in gah ve lha tadiu hite. Amasapen in, Ukeng Neho, Liangmai Naga, Katimai, Rongdi, Manipur kiti, Liangmai Naga Student Union Manipur ho ahiuvin. Abana hi Manipur Pradesh Congress Committee a Doctor Lampinthang Haokip, Vice President, aman jong hiti hin PR bol in taona anei kit in. Abana KPA, Kuki People's Alliance, eiho political party inei chasunu, chuteng le Vice President hi a Doctor Chinkholal Thangsing in eiho MLA ho koma hiche lampi kihonna dinga appeal ana bolna PR hiche hi ahi kit in. Achainan Kuki Christian Leaders Forum kiti KCLF hon appeal ana bolnau hiche PR chu hiche hi ahi kit in ahi. Hitia hi FNCC ten bandh ahin bolna ho, isaina ho chu hichen chu hitantin. Achaina a thu khat ikimop nom u chu, hiche economic blockade kibolna hi ni 14 lang ahung lhing tan. Eiho jong agenthei lou ihipouvin. Ahivanga hi ilamkai ho CSO hon bolthei chan abol uva aboipi jing u ahin, kihouna jong anei kit jing u ahin. Hijeh chun lamkai len ho thupeh ngah aphot u hitiuve. Chule tuchung mipite hi ithoh hat mong mong uvin. Thil kibol hi ehsan ten Ukeng Neho mina thang eikampeh u ahi heu hitin. Hiche a chu amaho thangkamna a hi ilhahlut lou diuvin nam mipite bonchauvin ikitem kit uvin ahi. Tun achainan Kuki Zo Council ten date 30 ni a public consultation meeting Kanggui LNC Hotel muna aneina ho thu ana seikhom kit u hite. Date 30 ni chun PR ahin so uvin, amahon asei thupi pen u chu Kanggui muna kihoulhah nau thupi hi mipi het dinga seiphong lou ding. Ajeh chu kihoukhomna ho hi mun chom chom a anei be nalai ding u. Kuki Zo chate chenna district ho jouse a ahung lhung ding nikho ho a kihoukhomna ho hi kisujom peh ding, hiche jou tah teng le bou public het, mipi het dinga kiphongdoh ding ahi tia Pu Ginjaval jong Secretary Information and Publicity a konin thuphonna PR ahin bol uvin ahi. Alangkhat a akihouna ho hi ajingin social media a neocha khat ahung viral in, hiche hi social media lah dunga thu ahin, hiche hi thutah ham, thudoh ham jong akihepon, hiche hi thu lamleng ahibouvin. Cha kisei ho hi Meitei ho ahung ngai le ipi lo dam, National Highway kihon ding thu ho ahitan, hiche hi detail a sei tapou tin, ijeh inem itile ilamkai hovin ajah dah u hin kikhopna a jong asei u ahin, hiche a chu lamkai hon asei ho hi init phot phot diuvin ikitem uvin ahi. Chuteng le social media ho handle dan ithepmo dan chu hiche nikho a jong chu thil jat jat Lamka langa channel hon ahin sei kit uvin, Pu Ginjaval jong Information Publicity Secretary pa ahin, chuteng le KZC Chairman pa ahin, amani thu ahin sei u chu social media ho hi iti handle ding ham, eiho dinga aphatchom dinga handle tah sanga hi kidemna, kiseisetna abou imang tauvin. Nam mipite hiche ho jong hi phatkei chai gel khoh uva, ngaito khoh uva, tia hi iti man thei u ham. phalanga ti hi igel kit diuvin jong kitem uvin ahi. Isei be nom u chu amani hi agel thupi pen lhon chu hiche meeting a hi jao di chu ahin, amani seh hilou, nampi dinga jong amani lai meeting ajao lhon a, nampi khankho diu, maban diu, asei chai diu chu mipi jousen ana kitaopi pi ahin. Hiche a chu amani kenga hung hen lang, gari a hung hen lang, vanlenga hung hen jongle hiche ho hi social media handle dan ithep lou jeh uva hi kidemto, kiseisetto na a iman uva, ilamkai ho jong hitia hi iman u ahin. Hiche a chu ipi hen lang hile social media man jeh dan them u hitin ti chu avel vel a ikitep kit nau ahi e. Tuna chaina dingin Kuki Inpi Churachandpur lamkai pa ho ngai u hitin, chuchu tuni a dingin achaina hisah taute. Mi najo lai chan a chu mi hat nahin, nangma nakijo teng le bou mi hat pen nahi ding ahi ti thuchih aum e. Ei sunga kitomo in, galhang jouse kitha gam tauvin, nam sunga galhang, nam lamkai hangsan, miching vision nei, lamkai them angaicha din, lamkai them galhang kitha jou tauvin, tua um sese, ameisan ho le athem lou ho le aching lou ngen chang ive kati ahi. Nam mina kasei ahi, nam mina katemna ahi ve. Kingaidam ute, kingaidamna bana chu apha um ahi. Ahah sese le aphachom lou sese bol chai tauve. Ahah ho le aphachom lou chu ipi ham, number 1 kitomo, number 2 kilangkhen, kibungkhen, kinah, kidou, kitup, kitha. Thi hichan gei kibol tauve. Phachom lou hel ahi. Tunin vang aphachom le anom sese bol taute. Number 1 anom chu ipi ham, kilungset ding, kingailut ding, pankhom ding, dinkhom ding, kithokhom ding. Anom anom ahi, igal jong doukhom ding ahi. Chutah le hiva chu phachom ding chu ipi ham, itup idoi u mu hih be jong le ven, mi lamdang ten icha diu ahi.